Azul fell-ak. Azul fell-ak. Zubir, ya. Zubir, oui. Voilà, donc, d aqcic-agi, ta ṣṣeḥḥa, donc, yettekki di l'association-agi Ad d-Nekker, donc, yettekki lqahwa-agi, netta am gma-s. Donc, on lui a proposé, donc, lḥaǧa lɛali. Même dagi, nettnejmaɛ, même dagi lqahwa-agi-ines, donc, tura ad wen-ǧǧeɣ asawaḍ ar ɣur-s, ad wen-d-ihḍer, gma-tneɣ Zubir ciṭṭaḥ. Awal ɣur-k. Merḥba yes-wen, donc, voilà, pour JSK, c'est le pilier de la Kabylie. Ouais. Ma ur nexdim ara JSK, walu ara nexdem. Donc, wagi i ɣ-d-yebran. Donc, merḥba yes-wen, à tout moment. Aql-aɣ did-wen jusqu'au bout, voilà. Ah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Voilà, donc, dagi tura, kunni, ça veut dire, nfilmi lqahwa-agi, on va faire appel à watmaten-nneɣ llan dagi. Donc, win yellan intéressé, ad d-yas ar dagi ɣur-k. Ad d-yeǧǧ isem-is, numéro de téléphone-ines, voilà, exactement, et tout ça, puis après, inchallah, ad temyagar dagi. Donc, ad temlil dagi, voilà, donc, pour JSK, ilaq ad nili solidaire quand même. Exactement. Donc, justement, ɣef wagi tura, efk-d awal-ik, yeɛni, acu ad d-tiniḍ ɣef la JSK actuellement? Kini JSK, amek i qqaren akka, d'ailleurs, les drapeaux-nni dagi, toujours JSK, ama yella kra JSK s télévision dagi. Donc, sɛiɣ aṭas n lɣaci yettẓurun JSK, JSK ur tejbed tɣaceḍ, pas possible. Oui. Tɣaceḍ JSK, tɣaceḍ iman-ik. Akka, awal ɛli. Donc, c'est symbole-là, JSK, donc, on va faire tout pour JSK. Nekkini, personnellement, ad as-qebreɣ, y a pas de problème. Mačči muckil. Ah bah, très bien. Donc, yeḥya-k, tettruẓ un filmi, tout ça, filmi, truḥem ad teččem, ad teswem, avec plaisir, tqebli réunion dagi, mačči muckil. Ana d Muḥ d voilà, donc, y a pas de problème, mačči muckil. Plus ad as-ssiwleɣ, ah, très bien. Efk-iyi-d la chaîne-ines, tabonniḍ. Voilà. Tameddit, siwel, ad tefkeḍ akka ṛṛay-ik. Je vais l'appeler, voilà, qṣer-is, y a pas de problème. D'accord, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, gma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kunwi, c'est gentil. Merci. Ṣaḥit, bla mzeyya. À bientôt, inchallah. Ṣaḥit. Donc, i Dda Muḥend akka, i tesliḍ i Zubir, donc, voilà, donc, il était d'accord, ttemsefham dagi. Tura ad tfilmiɣ cwiya lqahwa-agi, bac ad ẓren lɣaci ma d-asen ar dagi, bac ad ruḥen ar dagi direct. Akka wihi. Donc, ay atmaten, voilà, je lance un appel, watmaten llan dagi di Fransa, donc, ma bɣan ad d-ruḥen, nehḍer ɣef la création de l'association-agi des amis de la JSK, donc, ha-tt lqahwa anda nemyagar, ha-tt, café, restaurant, Les Deux Frères, dagi di Saint-Denis, ha-tt, donc, tagi lqahwa, tagi l'arrêt du bus, donc, c'est le bus 274 i d-yettawin ar dagi. Voilà, ha-tt-an anda i d-tusa, donc d amkan lɛali, i d-tusa. Ha-t-an nekcem ar dagi, même, ha-t-an, d'ailleurs, même, ha-t-an, imarka hôtel, café, restaurant, spécialité française, orientale, Les Deux Frères, donc, voilà, chez Rachid Boukhoumi, donc, voilà, ha-tt-an. Tagi d lqahwa-ines, i yexdem. Donc, on aimerait bien, donc, wid ad d-yasen, ad d-asen ar dagi, ad d-in uqcicin. Ma d agla intéressé, donc, ad ǧǧen numéro de téléphone, et tout ça, ismawen-nsen. Ensuite, après, on prend contact avec bab lqahwa-agi. Ad d-nas ar dagi, donc, voilà, inchallah, ad tt-id-nekrayit, akka wihi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul a Dda Muḥend, azul leḥbab, donc voilà, aql-aɣ di lqahwa n yiwen uqcic dagi di Saint-Denis, ata Brahim Umi Rifid akkagi. Azul fell-awen. Voilà, donc, nɛedda-d ar dagi, nqeṣṣer akked bab lqahwa-agi, donc, ɣef l'association et tout ça. Donc, il était d'accord, d'ailleurs, et même dagi, nettnejmaɛ, même après, si jamais llan les nombres akked-nneɣ. Donc, nehḍer akked-s, nemsefham akked-s et tout ça, donc, yesteqbel-aɣ-d bien. Donc, même netta, il est pour l'association-nni. D'ailleurs, akka cwiya, ad wen-d-yehḍer netta en personne. Donc, tura, je lance toujours un appel i lɣaci wid bɣan ad ttekkin i l'association-agi, donc, ad d-ruḥen ar lqahwa-agi, dagi di Saint-Denis. Donc, bon, ssneɣ l'adresse, mais ad wen-tt-id-awiɣ, Brahim ad wen-d-yefk l'adresse-nni exactement. Donc, ad d-yas ar dagi, ad yeǧǧ isem-is, numéro de téléphone-ines, ensuite, ad nemsawal, donc, ad nemyagar dagi, yesɛa la salle tameqqrant, Allah ibarek, donc, il était d'accord. Donc, pour l'adresse, ad wen-tt-id-awiɣ, Brahim ad wen-d-yefk l'adresse-is. Brahim, l'adresse n dagi, acu lbis d-yettawin ar da? C'est bus 274 i d-yettawin ar dagi. L'adresse, c'est 51 boulevard Libération, Saint-Denis. Voilà, ma d-yewweḍ ɣer dagi, xas iga Rebbi yewweḍ ɣer dagi, neɣ cwiṭ isteqsi ɣef Zubir, ad isteqsi Racid, ad isteqsi nekkini, aql-i dagi, la ttiliɣ nekkini. Voilà, tini neɣ dagi, y a pas de problème, ay d-siwel neɣ acu, y a pas de problème. Nekk i bɣiɣ ad d-nini, u ncallah, l'association kina, ncallah, ad timɣur, voilà, nili aṭas yid-neɣ, déjà, kina, mačči d aql-aɣ, déjà, aql-aɣ d ssayed-nneɣ. CMA, ẓriɣ déjà, CMA. Llan wayeḍ-nni ḥṣiɣ belli ad ttekkin, ẓriɣ belli sya 3 jours, 4 jours, ẓriɣ belli balak ad naweḍ waḥed 15 yid-neɣ daki. Pourquoi pas, bah ouais. Isem-is Muḥend, isem-is akken? Awa. Muḥend Ṭamut, Muḥend Ṭamut. Muḥend Ṭamut-nni, ad naweḍ yesɛa win iqerben, ad t-id-nawi. Ad t-id-nawi, ad t-id-nawi, ad t-id-nawi. Voilà. Kan, de toute façon, kan, yeɛni, qerben daki, y a pas de problème. De toute façon, timlilit dagi, lqahwa-agi, puisque-agi iqbel kullec, d'ailleurs, netta ad yettkemmil d gma-s bab n lqahwa-agi, tout ça, donc win ad d-yasen, ad d-yas ar dagi, ad yeǧǧ isem-is, numéro de téléphone-ines. Ensuite, après, on prend contact, donc, ad tt-nejmeɛ dagi, c'est un plaisir, voilà. Voilà, amkan calme, exactement. Donc, akka, a Dda Muḥend, ihi, ur ken-aql-ad activé dagi, kunwi daɣen dinna activé, inchallah, siwa lxir ara yilin, vive JSK, vive Dda Muḥend. Akka, wiha, tikkelt-nniḍen, inchallah, Brahim, awal-ik aneggaru. Acu d-nniɣ, awal aneggaru ad d-iniɣ, ncallah kan ad nenǧeḥ. Ncallah. U ad d-nini i yatmaten-nneɣ ad ḥadren iman-nsen kan yellan di tmurt, confinement-agi. Ilaq ad sxedmen cwiya azal, ad ẓren belli yella lehlak-agi, ad fehmen belli d ayen yellan, mačči d lekdeb. Ḥerzet iman-nwen, ḥerzet iman-nwen, ḥerzet lwaldin-nwen. D akken ad wen-d-iniɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend, ar timlilit. Ar timlilit a Dda Muḥend, akka, bye bye. Bon, waki ad wen-d-nwali akka, xalani bab n uxxam, aki, mmi-s n umɛellem waki, waki xalani ad yettekki yid-neɣ, y a pas de problème. Inchallah, inchallah. Xi, ma c'est tika, l'association, ayen d-awal-ik, ma yella awal-ik ɣef JSK, ayen tebɣiḍ ad d-tiniḍ. JSK, c'est le club, c'est un club n Imaziɣen. Un club, c'est un très bon club qui existe depuis X temps. C'est, inchallah, netta ara yuɣalen le meilleur en Algérie et même en Afrique. Inchallah. Et voilà, inchallah, Leqbayel ad dduklen. Avec, on va supporter l'équipe-nneɣ, c'est fierté, yeɛni. Et c'est tout, voilà. Inchallah, ya Rebbi. Inchallah. Donc, atan amek i tettili l'association-agi, inchallah, inchallah. Voilà, très bien. Faire partie, kullec, خويا, يعني, nezmer, y a pas de problème. D'accord, ya. Dans tous les domaines. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, a Massi, a gma. Tanemmirt-nnek. Voilà, Dda Muḥend, tura ayen yellan kul ayen nexdem. Akka, Maǧid?